sellele küsimusele vastata, tuleb natuke kaugemalt alustada. Esiteks see, et inimene on püsisoojane ja eluprotsesside normaalseks kulgemiseks tuleb hoida püsivat kehatemperatuuri. See vajalik temperatuur on kusagil 37 kraadi juures ja kehatemperatuuri pideva registreerimisega tegeleb meil üks ajuosa, mis paikneb aju põhimikul ja mida nimetakse hypotaalamuseks. Siin on siis selle kõrval, et ta registreerib veretemperatuuri, siin on ka kaks keskust. Üks keskus on selleks, et ülearust sooja ära anda ja teine on see, aktiveerub siis, kui meil on vaja soojust juurde toota ning kadu vältida. Sooja ära andmise kõige efektiivsemaks viisiks, nagu me teame, on igistamine ja soojuse juurde toomiseks siis algavad nii need asünkroonsed või ebaregulaarsed lihaste kokkunõmbed, mida me tajumegi siis värisemisena. Lihased ongi veel kõige võimsamaks soojuse tekitamise mehanismiks. Isegi füüsilise aktiivsuse puudumise korral on see soojaproduktsioon väga märkimisväärne. Värisemine tekib siis, kui väliskeskkonna temperatuur langeb liiga madalale ning organism peab võtma ette samme, et säilitada muutunud tingimustes püsivat kehatemperatuuri. Vastavad keskust aktiveerivad signaalid jõuavad hypotaalamusse nii perifeersetelt külmaretseptoritelt, mis asetsevad näiteks meie nahas, kui ka registreeritakse seda ajustruktuuri läbiva veretemperatuuri muutust. Ja nende signaalide tulemusena vallandabki hypotaalamuses soojatootmise ja säilitamise keskuse aktivatsioon, mis siis läbi stressile reageeriva sümpaatilise närvisüsteemi põhjustab esiteks veresoonte ahenemist selleks, et mitte sooja ära anda ja põhjustab siis lihaste värisemist. Eesmärk on siis vähendada soojuse kadu ja suurendada soojuse tootmist organismis. Inimesed, peale selle inimesed tajuvad intensiivset ja ebameeldivat külmatunnet ning värisemist, kui meil hakkab ilmnema grippi nakkus. Siin on põhjuseks see, et efektiivsemaks võitlemiseks nakkusega tõsetakse püsiva kehatemperatuuri väärtus kõrgemale, kui see tavaliselt on. 37 kraadi asemel 39 kraadi või rohkem. Tänu lihaste värisemisel saavutakse kiiresti see uus väärtus, kus organismi immuunsüsteemil on paremad tingimused nakkusega võitlemiseks. Nakkuse jagusaamisel algne kehatemperatuur taastub ja sellega kaasneb siis intensiivne igistamine, et ülearusest nüüdseks mittevajalikusest soojusest vabaneda. Nii et värisemine on põhimõtteliselt selleks, et soojust juurde organismist toota.